Qu'est-ce que Mozomi Yaba, où êtes-vous? Mozomi Yaba, c'est une plateforme d'échange, une plateforme d'échange culturel. Nous ne faisons que de la culture et de la tradition. C'est une école. C'est une école. C'est une plateforme d'échange où les plus jeunes, comme moi, les plus jeunes d'entre nous viennent pour apprendre et les plus expérimentés, les plus âgés viennent pour enseigner. Les questions se posent et si quelqu'un peut répondre, les réponses se donnent. N'importe lequel d'entre vous est capable de lever le doigt pour poser une question, tout comme une fois qu'une question est posée, n'importe lequel d'entre vous peut se lever pour répondre. C'est totalement ouvert. Et nous sommes sur le point de, nous sommes sur le point de commencer. Alors, à quoi est-ce que vous êtes censé vous attendre? C'est des animations culturelles, donc des chansons, des prestations. Aujourd'hui aussi, nous avons une conférence, deux conférences, avec, nous disons merci beaucoup au propriétaire, monsieur Laurent Botogo. Un tonnerre d'applaudissements, si vous pouvez. Voilà. Campagne ya bo ya bo bala wula bo ana fa ya kibina na kuruma banga agbecha bo bala wula bo e mu bi na mo zo me ya ba on te mana to be mu wi na de le Milan Milan mingun e mo be le na vote mi be le na vote Milan mingun mi be le na vote Biyan bele Milan mingun makumuna bitimana wen bitimana wen bien bien bo be kan botima tobo bo wen ta no mbolaji bien na tie abalo mozan vozomi an bien na tie mamozama e no fa bele na bondi mamozama vo be na yin ano bo be kan ba lenyo ano bo be kan ba sola lenyo ano bo be kan tamanyo ano mone kan a zonyo bene ki abaya ne bo ko ya nyo bon be ki bo le nyo ya ka ne bi le no zama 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 abala on to bi fumbo on bondi fumbo amu ne no zama e bo wa atele zama ne no zama e bo wa atele zama Mazen ya gozo mi amba lan gozo ba agozo mi na koma ba ngozo zamana onta eje ma monta ya feje ayi no mo sa atam na yemin e on no mo ne kam ma tam na ma min e de ka no mo zo mi embo no no ngi fo no ka no mo loro nyu me mi atia zo na osua avala banga zo bia banga zo no zo mo de da vo le yin ngi fo na mbole na vo le yin ngi fo na enyinga vo ban etam bia e me ki zo mambo ngo sun ngo kas ngo mbot ngele ngo shin bia e me ki zo ambo osua be me bone bi no bo ye yin e be ye mo no e ne bia sonin e zo menga vo le yin e ne bia nyute bia bi ne fo zo mo tete e te da bone bi fas e yon wa fas wa fas ano e zo manga te yin da fas e yon wa kobo ano e zo menga te yin da kobo e te ba zo bia mo zo mi aba ne bia le bi lan mingun ayi na fulasi bo ba yi ma kobo fulasi ma dan ki da yi ma kobo ayi na les paroles sacrées mi lan mi te bia le be ko su ya zo no e yon bi mo na kan aval mo mo nya le bo so o ba ale e yon mo tele mi osu ma yi mo no e zo menga vo le yin soit da fo na ma soit ma fo na do ana ma mo ben nga no mama fo na do ma ye zo na zama a fo na ma ane zama o nga na fo na ma ma ye zo na zama a fo na ma ane zama o ayi no asika bo zama fo comme asika bo zama fo e comme ma mono moné kam ayi no zama no moné kam comme zama no moné kam e mo da ko ni na ne wula ya ma mono jina eje ontu ontu be ebe koro e koro ontu ontu be ebe obam obam e koro be ebe mvomoro mvomoro akono akono moso moso me bolo e bol bedzan bedzan bomo mvomo kara mo ka mo mba mba mo be mo mven mven angon angon tumu on tuma fili afili ka mai matematika tro afili kala amu bino bwana ba fili kala ene ba ye monala yo mo bota mane ndana yo mo bokui bozan mbomo ayi na bo mono mbot na ngati ayo sa bozan mono mone sa bozan ambo mono mbot ambo ki mono nan ambo ki mono ti ambo ki si ambo mono mbola binam ambo bolo minenga ni fa ambo bolo binenga ananga be bani on fa e sa bozan e wale on fa ye taro e wale ayon zam e yon ma ye ko on fa yon eza moma eza nyendam moma ambo ngone sandon ya etatie mvo manama mama ngo yo mona ndomba yemo ayi yo mone sandon ete mone ulana ndomba yemo ngimi wone sandon me yemo na ndonon so ambo mono ambo mono ti ambo mono kas ambo ki afan ambo ki si ambo mono mbot yon we ensemble zote anga ka ben anga ka bla ben vo e bon bos ensemble zo ba le bona e sanso e bon bos be zan bon bon ba le na ye be zan lor e commune don bien bina baba baba nyang bina ye be zan enfin yo moyon mam e male maso me sang et sa zan bitam meneva antebosu niki fana e bo bangeten e kwan bale no génération et quand en 2025 Génération kan ye bele 10 ans. Bien ye mi abo bilan yo bi kwen bi ba ki bi ba ki wen. Et de enfin ye bo de bagne ma recherche universitaire ma ine ba bi ba sale teva. Mais na ye mon et on m'a tele mi sous ma bof me au Ségarès en ensemble gabonais de recherche en éthique et santé. Ayi le nom maye abima moyen ba ba ye abima moyen sur le plan scientifique. Mon universitaire de formation aussi. Mon formation ya nga. Ya. Mabine mo tamani ya bimete. Nyama mala tamna la et on te maye maye kobo avalobo tarbonga zo ne ba kobo ya zama ka ne bi tubu nye bi wula bi ne boya ne ba kobo ya zama bo be kan ba tuni o kobo ya zama wa kobo belbela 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 ano eni bobo flasi ba le no la trinité belbela et on wa kobo ya zama ota ano no zama ne fumo wa kobo belbela ayi wa kobo été wazo ezamano été be bela ayi na 1 en 3 bo 3 be te be boza yike fo bela be te be boza bela be te be le no amen a ande ande nkolungu m ana ba le ba le na melan na pour ina no na ba bien bidi et n a so na ba le ina ngi yo mon mon kan amen enale embone ko na bon le latin ba kobanyo ou on peut faire une signification en latin ba be foyer aval ayili mais be wazo yo wazo amen soit oiseau la vérité soit oiseau la justice amen et non bobe kan ba so ba so ba so ba rimena la yo bingo so au quoi balbazo bimbo bimbo bo bela bela bombot ayi biambo kibi mena ba ba shimbo moki biambo kibi ba yu mombot bimbo enyi be égyptologue ba le no la mat ne ba le no bela bela ayi ni wa kobo wa ina ti azomi na wa kobo an kombot wa ina tobo droit but carré o zo mozo bi fier ki wa nyu bi fi bi no wona mete nga bon avant da ki wa nyu si ki wona mete on ka wo aussi ki abe abe tara et d'ailleurs wa kobo ya kombot ma ba zo mi ano abibo da subania bo Mbabuba aye non n'importe quoi en fait. Bible no deux généalogies et on va kuma yo akowa ya nkombo deux généalogies. Il y a une généalogie ba une généalogie génétique et ne mo ba mi abondi mo ko papa mo ko etara mo ko be mo da belenyo. Et ne fa ba na généalogie lo quoi et na yon yo quoi. Amunya mozo etaro me mi azuna angebele vumosi vumoka esa na angebele vumosi vumoka esa angebele vumosi akoku okwa okwa alomobia en Éthiopie le fana historique et on dit bien une généalogie et ndana yon balen initiatique ayi no embola embolo po mbolo po au rite initiatique abolo ongume ndana yon wen ano manze ya andemia azo bondi. Et on va dire au bolongumandana yon va dire et de et on va au yazama au bolongumbo wa ko yazama et malheur ancêtre référentiel au bolab botara sur l'échelle de la généalogie mais au bolotaro et na ko ya ya onkombo si qui bosse c'est pas ko ya onkombo et on a mvo ekan na yengon mvo ekanda engo be wa tuna yon base yakobo onkumbolo wa ba yon base yakobo ezamo ba ba le na otsama et dans l'ancêtre référentiel otsama engo Embo sa ne ngon a emo zama zamola o lakara mikimia but mikimia but. Et on demande ça vous avant le mot va dire ancêtre référentiel homme. Parmi tous les ancêtres beno ana yo zama barango so a ye nyo yo zama ayi no mono mone kwa yo mone kwa yo. Et on a et sandon wa be sandon bezi ngobona evo binana va wi bo bezi ba tamono o kaka zama o kaka zama o kaka zama dans l'ancêtre référentiel des sandon bon vo mezi vo monama vo zam vo monama o kaka zama et on a moyen bo yengui ba na ba et on a mala yengui o wa na bolo o lu zama o lu zama bon va ba bolo fo o ngbel zam abina na bo isanyi mais na yemona et on a mana yon o bala ancêtre référentiel et wa yemonyo et on bo un rite initiatique et on ba kiwa par exemple et on ba kiwa et on a mana femme ba kiwa ba tamnyo ba tamno beauté donc beauté et nanana on a mana le bo tarbo se bono ayo ngo bo kinya atu et on dans na on kommoyon ni fa on kommoy abeza mozo et davana li na besuba na yelan ana bezo fona zama ay so den abe kima awo kima ko kuna zama wo wa ye miki wa miki embo wa ye na tube wula ngo tubo mote wula ke em na mana ta do mayon ta so azo wa avolo et de mais ndayom ngo no mana yon aussi ayonka wa ye na yom ton ancêtre référentiel et ne deda un bon et on va encore ya zama et on va encore ya zama betar banga zoya betar banga zoya on va encore ya zama et kuna kikidi kano zingo abela bas sananga kuna wa kudoma ba et kuna kikidi kano zingo abela bas ayi no kano wa zam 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 zim et on va tebe nonje wa kien au babasu et mon l'autre boisson mais là l'est au babasu à l'est et on te wa zo ban bifie bizi au babasu à l'est amour et non l'autre boisson on l'autre bois bien goût mais l'énergie goût te d'abord en ouais ko au mla wa du top au parfum papa au poison par exemple parfum zimba le poison. D'ailleurs, ouais, quand on ça ah, on va le ah, on va donc, l'énergie, on va bien capter le matin. Après, bien, mis à zo, bien, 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 mis à zo. Et là, nous, on va faire aussi, et ça, on va tirer d'abord, et d'aller, qui dit, au voisin qui va naïm ou au voyou, au voisin, bisse wa zo, bon sang. Au zona, ba aloa, se vowetam, à balem bon bon Dieu. Et ba bonandasi, a ba le bon bon Dieu, et ba bonadza, a ba le bon bon Dieu, ba wa ataki. A ba le bon vin, a ba le pouvoir mener en voye que et c'est. A yene fo bongu ne en voye mané sete, o ye mani anda ka ne bibi a fait à so. Bi bazo kikidi à l'est et bien. Yene wa manan vala et on te yon wa ni a fo ngwe. Yon wa bla ni ngwe o bla bo avalda. Voa bla fa bo à l'est. Amou l'autre voie qui est à l'ouest. À l'ouest maintenant, amou Asia sans les oula. Asia sans les oula. Ainsi qui fait oula ça. On l'autre voie sans le mois c'est ça. On l'autre libre les mou ici qui ouais so qui. Mais là yo. Et oui mou yo mon ya non vie. Ah qui a mon là au yo a place so qui dit à place énergie il faut. Ma kuna me mu date mou na on l'autre aussi qui mbo mbo moi c'est ça. Mais il y a ayo. Donc, il y en a à que là, Bible mna ko banyo, ni be ya kiba, ngwe be ya kiba, na ye mo bia bona mos o manambo. Bele no fanya lu ce que amu al oyo onana ou donc wa ni oyo wa ce que ne eme na eme mu we que amu ya wa zino mi so ami ki mo no wa si CNN o ve ya. Donc wa lo nyo alu ozone no mavo enyu zam ya mo simana mam e wo mi ete no ye ma ba la aluti se ba metam en bon zam e ba mo ta ye ba ma ataki ne bi bola ina no okidi. Ok. Be prière be na bi Bible bina da bo ombe ayina ngeno mla bo omla no bi nergivité e yonte wa mla koba nkombol mena ye mon yon bina no be ina no bobekan bi mla na suwa na zaman na yenda yom ende da mbon na eyon wa kan no me so ozoban ozona wi bi mla na suwa na zaman vo on ta bi mla na zaman bi ya no ke zo no amana fo e mamana bi ya ni kida zo amu bien c'est amana eyon na da ngo so bien vote eyon na da ngo so bien vote akwa na bi te yang akwa bi te yang akwa bi zo no amana fo bo be sin ba si au sud bien wa bien vous qui fait mourir bo be si bo va ba ko nord bien bien vous qui fait mourir abi bo da mena kala ke mesi mesi bien bo bien vous qui fait mourir vos amada bo tar bongo zono asika mana valeti et de bien bien va et mourir ya be ya mbo be na zono asika mana valeti be na ko osu bi wula bi zama zaba yola na yu ane wula ya en 1960 tarogier angazo bien no ezomenga mola vola no si zom amu aziki azuno monombo angozuno balé no eyo eyo ina balé ina la voyons ango bon lente et zaden et moi si ko le ben mo le na si la ndondu et nango so en temps mais yenda zo bon yo métier o mame yo eyo abi bode mba ye me wulate mais mbo sa azi bolongo na azi wulate abodete ano taroji anga sili tirando na ye momo na josuso ano tirando anga zo na abitan abitan go ko e tanga ko bi wule yo ayi no nga mo na ko ba bi ma bi ngi wula ngi wula bifo ayi ma muzanga bodo e muwi bi ti mana fa na eyo e na nga mo na amia no enyi so e ne bele ne mo na go komsi mo na go vo de zoma siso eyo eyo bi ne funya le no esa esa wa na go na na ne fe tarwa ne fa ne tarwa bi no go su wa le yen no e ne fa no wa wa obesi bori besi bori pe ne dabi bori besi ba le no wa wa ba tu ki yen wula amu wula de ne ki esi ki mo bia bo bo ya tarzam atarzam zama bolo zama to to e fumbo zama to to e fumbo bi ne fa ya le na on to no be l'Éternel a wuki an bembe to no be bi ne ya le na mo bo le pilier mo bo na nga van misisima onyu mo bo bo ba yem la cosmogonie be me a dzono nyene yo ngo so ayo ananga van mo bo ananga bo ayo an bo yang ade misisimo ananga de ne bon e bo ba mo na baya ananga van nyu nyu anga tila be zama zama ba nyangwa ba bo be ma e de meta mo ba di ya nyu mo bo na bodo bi na fa ya le na amon bi na ya le na aton bi na ya le na nkombot nkombot bi na ya le na nkommoyon nkommoyon bi na ya le na nti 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 ntiwa aneki ntiwa aneki bi na ya le na olu bi na ya le na nsisim bi na ya le na onfunfu bi na ya le na nje njewa bi na ya le na onyiwa bi na fa ya le na zama zama tira ngo zomo na tiro biango zo bingo le no zama amanga zama ne bie anga zama ne bie de bia le no zama e e wula zama bi dikida dan ba la bi dikida dan ba la amu anga zama ne bie vumezi anga zama ne bie anga zama ne bie ve anga zama ne bie amu eyon évangélisation ngeni bie évangélisation ngeni agwa na bi nto ya au Cameroun forestier mo fanoma mo fan bo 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 bantu Bo Bantu bo bo suba ne ya tabana zama Zambi, Zambie, Zambe, Zanda, Zamba. Tout ça Zamba, Zamba, Zamba. Ano mabine wo ba bo bo langue à université, be mi azuna Goethe, angozona bo na fran bo langue bo se ne bo ne Bantu. Des bien raccourci on bi qui va étudier boba, c'est trop profond. Moi yon mama, moi yon ma et tout, c'est trop bon. Quand bo se bon ta fa bo Bantu, bo bo long ka bomba, ba ina fa bo le zambo. Ano zamé na ngbe na non le dessus évangélisation ayina ala ala. Ana zama non dessus. Ayina qui ne be sobe comme zamou comme ça. Ayina zamou ne fa ngo non le dessus parmi les parmi beaucoup de noms d'ailleurs zamango dans le dessus. Mais belé fonana va ombu toyinebu a omo ya moul 1918 ba wo ki zamazo. Mbonezi angoso évangélisation catholique et angoso évangélisation catholique bitam. Mbote ambo eulano zamoyo zamoyo ambe mone sapkan yanjoli. Nangoso évangélisation catholique bitam. En tant que qu'il y a évangélisation catholique bitam. Zamoyo te nangozo na embote yela nanyo aneulana mon père mon père. Et en mettant mis soyam, aneba no ba va zamayo me sang et zadam, aneba gagnon à la limban, aneba zumba mon père sou fa avec zaje, oba no fa zama. Et na ni ande zamasi. En 1930, en 1930, un bon missionnaire, bon gosse nous zamene bien. Ni ou la mise se mi qui met tout va aller ici qu'il faut. Ngi met combien tout tout Mina bia tout a bien été bien, il y a bien, il y a tout vite. Mais va, ben il me fa zama. En 1947, ayant botara, bo tout ba ya mindi a fo e solo au congrès. Ane bongo tia bi mam. Bongo tia mam aussi, bongo tia 47. Bongo tia mam aussi, bongo tia mam zama. Ane bongo zono Zafa bina yo ye na nyo yon bi mbela ne sita. Ane bo se unanimement ane bongo zona mo mo pe na ne samoa. Mo mo pe e na ne samo e ne be ye la na nyo. Et on baise cuit en 1962 un bon catholique et bouda pape on te bosoa ba le pape ango les ba africains bo ça na bote ma boyi ba le na le concile Vatican II. Et on bo bo concile Vatican II anon lodzo au concile on bon mi suru mi bo bi da mi a dia ye zamowa bien kumuna mi aba ben mizo évangile du Christ afale mi siman afale mi aba ben mi siman pa bi na ngozo do mi suru mi bo bi da mi a dia ye mozo mozama afale mi siman bien kumuna mi aba ben mizo évangélisation afale mi siman baleno l'inculturation et moi dans représenter Gabon ambo abbé Noël Ngwangema et on Ngwangema goso mon ami a dit na bon ben quand on va faire et on Noël angoso bon ben quand on va faire lumananyo bon ben quand on va faire lumananyo amu bon ben quand on va dire kuma blanc bon maman et maman bon kuma ba ba non au besoin di bon ana ba lumana Noël ano Noël angoso ano au flasi ba le isolé anango soit isolé comme ango soit na scène amon yo la sikolo amon amon yo le wom anga yo le masikolo ano ango tuna comme ano mané tam na sika ou comme ça là azolon sur la den et nango long cœur immaculé de Zion et en Noël ambo bon bon évangélisation cadeau et en Noël ambo au catéchisme bon petit aïe le bon et tanayon généalogie. Bon, voyez, un mot obligatoire, accueil immaculé. Et moi, il va qui faut donc, à mon Noël à Ouam, ça. Bobozang ba bon te fo séminaire. Ba yeso. Ba ye église tété. En 2023 et ma En 2023 et oui, mais mi en zone bi wula bi sisa bi be na na bi. E wula dza e na ne bi eki. Ne bi aye ne ki adzo. Asu men asu den eneki. Ena eyo. Masuma na wo mi aka mi adzo eyo aba aliyawa. Eyo aba wona engongo ma di mi engongo et situation bien vivre anani, il même qu'on a bi continuer à bien vivre anani. Binan babekan, binan intelligent. Bia zona eyo, yibe me zuma afo na yo. Mo bozu mi na mo mo mi ki zuma afo na yo. Eyo wa zo ewura wa yi mo ki za amu tsa mo zo ewura. Bible no, emu Bible no 20 ans. Mi va fa ve yo. Mi no to bi wura bi se mi mi kuma zo. Vraiment na yemo na emo na ngo komeni abla bibi wula a san bi wula moi ça. Et bon be so dans 2000 ans be ki ya le bi wula be le mu wi. Ma ba le do. Na vraiment ma kumi ba le do. Ne bon be so dans 2000 ans be ki ya le bi wula be le mu wi. Amu a san le bi wula moi ça. Et bon be so si ba ba ye fa bolo bi wula bi fo. Ve bi wula bi neki be ne bi ba la. Abla bibi wula. Kenanga. Mais manayatuna mes bonnes citations étaient aflasi, mais il y a dans mon livre Introduction au mystère. Quand le Verbe prend chair et qu'il habite parmi nous, chacun devrait saisir dans une totalité de partage de sons et de rythmes. Il est important de préciser que pour tirer profit de cette proximité que nous offre le Verbe, la transcendance eyo, nous devons, vous et moi, donner une réponse à l'appel du divin. Ma voix est Chiba. À bonne.